Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗнпур хӑмлана хамӑр ҫӗршывра ӳстермелле. Паян ҫак кӑтарту 2% ҫеҫ пулин те лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарма палӑртнӑ. Парта хушшинчен тӳрех комбайн рулӗ умне. Ял хуҫалӑх академийӗнче паян инженери класӗ уҫӑлчӗ. Читлӗхсем пур, анчах йытӑ-кушака йышӑнма хатӗр мар-ха. Шупашкарта килсӗр чӗрчунсем валли вӑхӑтлӑх центр мӗнле ӗҫлессине сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑвашсем мӗн авалтанах хӑмла туса илессипе палӑрнӑ. Ахальтен мар ӑна республика гербӗ ҫинче те ӳкернӗ. Халӗ симӗс ылтӑна тӑватӑ районта кӑна ҫитӗнтереҫҫӗ. Раҫҫейри нумай тӑрӑхра вара хӑмлана урӑх ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикинче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин пысӑк делегацийӗ ӗҫлерӗ. Тӗп ыйту – хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси. Ҫӗрпӳре пулнӑ май хӑмлана тасатса тирпейлекен ҫӗнӗ оборудование ӗҫлеттерсе ячӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Дина Кустова каласа кӑтартать. 20-мӗш ҫулсенчен пуҫласа ӗнтӗ ҫакӑ симӗс ылтӑн туса илес енӗпе, хӑмла туса илес енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 30-мӗш ҫулсенче вара ӑна ҫак пысӑк масштабсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсенче туса илме пуҫланӑ. Малтан вӑрмансенче, хамӑрӑн килте-ҫуртра, пахчара. Вот унтанпа 80 ҫул ытла иртнӗ. Халӗ хӑмлана республикӑри хуҫалӑхсем 250 гектар ӳстереҫҫӗ, 95-ӗшӗ тухӑҫ парать. Ҫак лаптӑка пысӑклатас тесе проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2025-мӗш ҫулта пирӗн 2000 яхӑн тонна хӑмла пуҫтарса илмелле. Малалла шутласа хурса ҫӗнӗ оборудовани те туяннӑ. Вӑл симӗс ылтӑна тасатса гранул евӗр туса тирпейлет. Ҫак предприятинче куратӑр ҫӗнӗ технологиллӗ линине. Ӑна Германинчен илсе килнӗ. Унӑн производительностӗ 1500 килограмм сехетре. Ҫулталӑкне вӑл ӗҫлесе пама пултарать 7000 тонна таран. Пирӗншӗн, конечно, вӑл питӗ хӑйне май хаклӑ та и хаклӑ укҫа енчен те анчах та мар, продукцине туса илмешкӗн лайӑх технологиллӗ лини тесе шутлатпӑр. Ҫулсерен хӑмла тата хӑмларан туса хатӗрленӗ тавара ыйтакансем нумайланса пыраҫҫӗ, теҫҫӗ Мускавран килнӗ хӑнасем. Эппин, республика экономикине тивӗҫлӗ витӗм кӳрет. Ҫынсене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Раҫҫейре усӑ куракан мӗнпур хӑмлана хамӑр патра туса илмелле, унтан ӑна ют ҫӗршывсене сутма пуҫламалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ. Ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине паян правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян Раҫҫейре усӑ куракан хӑмлан 2 процентне ҫеҫ хамӑр патра туса илеҫҫӗ, ыттине вара ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫакна валли ҫулсерен 10 миллиард тенкӗ таран тӑкаклаҫҫӗ. Паян импортран хӑтӑлнӑ тапхӑрта ку лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармалла. Хӑмларан тухӑҫ иличчен вӑрах вӑхӑт иртет, сахалтан та виҫӗ ҫул. Унсӑр пуҫне пуҫламӑш тапхӑрӗ, юпасем лартса пахча йӗркелесси, чи тӑкакли. Ҫавӑнпа та кунта патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ниепле те май ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӳсен-тӑран енӗпе ӗҫлекен департаменчӗн ертӳҫи Петр Чекмарев ку тытӑма укҫа хывма хатӗррине пӗлтерет. Анчах пурин те ҫак ӗҫе явӑҫмалла. Вӑл шутра калча ҫитӗнтерекенсен те, фермерсемпе хуҫалӑхсен те, техника кӑларакансен те. Чӑваш Республикин вара симӗс ылтӑнпа тивӗҫтерекен тӗп регион пулса тӑмалла. Паян республикӑра 400 гектара яхӑн хӑмла пахчи. Ҫитес виҫӗ ҫулта ҫак кӑтартӑва 1000 гектара ҫитерме палӑртнӑ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫак ӗҫе сӑра завочӗсене хутшӑнма сӗнчӗҫ. Кашнин хӑйӗн хӑмла пахчи пулсан чӗр тавар ӑҫтан тата мӗн хакпа туянасси пирки шутламалла пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Кун пирки тӗплӗнрех ыран хыпарсене пӗтӗмлетекен эрне кӑларӑмра пӑхма пултаратӑр. Теорипе практика ҫумма-ҫумӑн Чӑваш Ен ял хуҫалӑх академийӗ 85 ҫул тултарнӑ тӗле ҫӗнӗ инженери класӗ уҫӑлчӗ. Вӗренӳ программипе килӗшӳллӗн студентсем паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен техникӑпа ӗҫлесе ӑсталӑха туптама пултараҫҫӗ. Пулас инженерсем халӗ иккӗмӗш курсра вӗренеҫҫӗ. Алла диплом илнӗ тӗле вара хатӗр специалистсем пулса тухаҫҫӗ. Кун валли халӗ ял хуҫалӑх академийӗнче мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши техника, компьютер таврашӗ инженери класӗнче пӗтӗмпех пур. Ростельмаш предприятипе ял хуҫалӑх академийӗн пӗрлехи проекчӗ ку. Инженеринг класне эпир Ростельмаш заводпа пӗрле тӑрӑшса тунӑ. Ку класра вӗренекен студентсем Ростельмаш кӑларакан техникӑсемпе тӗплӗн паллашса хӑйсен вӗренӗвӗнче паллашаҫҫӗ. Кунти техника яланах ҫӗнӗленсе тӑрать. Инженери класӗнче студентсем теори пӗлӗвне илеҫҫӗ пулсан уй-хирте вара ӑна практикӑпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Ростсельмаш предприяти Акрос 530 вӗр-ҫӗнӗ комбайнпа тивӗҫтернӗ. Чикӗ лешӗнчен кӳрсе килнинчен вӑл пӗрре те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Калӑпӑр, вырмара 3-4 пин тонна тыр-пул пухса кӗртме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ пулас инженерсене студент саккинченех техникӑпа ӗҫлеме хӑнӑхни, ӑна юсама пӗлни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен килнӗ специалистсемпе халӑхсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗн ӗҫне хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи тӗп калаҫу агропромышленноҫ тата ялти социаллӑ инфратытӑма аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйту тавра пулчӗ. Конференцие пухӑннисем ҫӗршыва хамӑрта туса кӑларакан апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин лартнӑ тӗллеве ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пынине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, кӑҫал 115 миллион тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ пулсан 2030-мӗш ҫул тӗлне ку хисеп ҫулталӑкне 150 миллион тоннӑпа танлашмалла. Правительство йышӗнче ҫӗнӗ ҫын Михаил Игнатьев конкурентлӑ политикӑпа тарифсен патшалӑх службин ертӳҫине ҫирӗплетрӗ. Ӑна малашне Марина Кадилова ертсе пырӗ. Унччен Марина Кадилова ертӳҫӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлаканӗ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, ведомствӑн унчченхи ертӳҫи Альбина Егорова Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗн депутатне суйланнӑ. Халӗ вӑл саккун кӑларакан влаҫ органӗн ертӳҫин ҫумӗнче тӑрӑшать. Марина Кадилова вара хальччен тарифсен службин ертӳҫин ҫумӗнче ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна иртнӗ виҫӗ ҫул хушшинче ӗҫе тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн мухтарӗ. Ҫавна май яваплӑ должноҫ шанса панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Хула ҫыннисемпе чӗрчунсене сыхлакан волонтерсем ыйтнипе Шупашкар хула администрацийӗ хуҫасӑр йытӑ-кушак валли вӑхӑтлӑ усрав вырӑнӗ хатӗрлет. Читлӗхсене туса пӗтернӗ, анчах хута яман-ха. Унти ӗҫе мӗнлерех йӗркелесе пынине тӗп хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Урамри чӗрчунсемпе ӗҫлекенсен аллине Шупашкарта ҫулсерен 900 йытӑ лекет. Халиччен вӗсене тытса ятарлӑ эмелпе ҫывӑрттарса янӑ. Чӗрчунсене сыхлакансем кун пек майпа урамра чупакан йытӑ-кушак шучӗ чакмасть теҫҫӗ. Унашкаллисене ҫӗнӗ читлӗхе вӑхӑтлӑ усрава илсе стерилизаципе вакцинаци туса бирка ҫыхма сӗнеҫҫӗ вӗсем. Чӗрчун сывӑ пулсан ӑна тытса килнӗ вырӑна каялла яма е кил тупса пама пулать, палӑртать ыркӑмӑллӑх фончӗн хастарӗ Екатерина Михайлова. Анчах операци тума вӑхӑтлӑх пунктра нимӗн те ҫук. Проектпа килӗшӳллӗн укҫана строительство ӗҫӗсем валли кӑна уйӑрнӑ. Тытнӑ йытӑ-кушака ветеринари больницине илсе кайнӑшӑн тӑкакланмалла пулӗ. Ветеринарсене те урамра тытнӑ хуҫасӑр анчӑксене килтисемпе пӗр тан йышӑнма сиплеме йывӑра килме пултарӗ. Ҫавӑнпа та кунтах, тен, выльӑха сиплеме уйрӑм пӳлӗм уҫмалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлас хаксене те канашласа шайлаштармалла. Паянхи канашлу пӗтӗмлетӗвӗ ҫапларах. Хула администрацийӗн чӑн малтан вӑхӑтлӑ усрав пунктӗнче ӗҫлес текен хастарсене тупма конкурс ирттермелле. Унччен вара чӗрчунсемпе ӗҫлекен тӗрлӗрен фондсен ӗҫне тӗпчемелле, кирлӗ сӗнӳсемпе хутсем хатӗрлемелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Наци телевиденийӗ видеороликсен конкурсне пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Ен манӑн республика ятпа иртрӗ вӑл. Финала тухнисем парнесене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен ячӗсене тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 5 ҫул тултарнӑ тӗле видеороликсен конкурсне ирттерессе пӗлтерчӗ. Унта 12 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хутшӑнма пултарчӗ. Сюжетсемпе документлӑ ӳкерчӗксем, видеоклипсемпе слайд-шоу, ӗмӗлкесен театрӗ. Мӗнле кӑна жанр пулмарӗ пуль конкурса тӑратнӑ ӗҫсен йышӗнче. Виҫӗ уйӑхра пӗтӗмпе 50 ытла видеоматериал, 20 финалистран виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансем шкул ачисемпе студентсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемпе ача сачӗсен тата пултарулӑх студийӗсен ушкӑнӗсем. Виҫӗ уйӑхра кашни эрнере экспертсен ушкӑнӗпе интернетпа усӑ куракансем чи лайӑх ӗҫсене палӑртса пычӗҫ. Финала тухнисем Наци библиотекин залне пухӑнчӗҫ. Ҫапла вара тӑван республика ҫинчен Ӗмӗлке театрӗ пулӑшнипе каласа баракан Шупашкарти 158-мӗш ача сачӗ асламӑшне аса илекен Ольга Осинкина, Муркаш районне сӑнлакан юрӑпа видеоклип авторӗ Любовь Щукина мала тухрӗҫ. Юлашки ӗҫе тӗслӗхрен куракансем халӗ гимн вырӑннех йышӑнаҫҫӗ. Автор ӑна тата лайӑхлатасшӑн. Эпӗ кӑтартасшӑнччӗ чӑнах та пин Муркаш енӗ хитреленсе пынине, ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпарса пынине. Тен, юрри кӗскерех пулчӗ пуль вара. Сӑмахсем кӗртсессӗн пулатчӗ пуль. Ҫырас тесессӗн малалла тепӗр юрӑра пӗтӗм конкурссенче участвовала пулсассӑн тӑрӑшатпӑр. Халӑх ӗҫленине, халӑх вӗреннине, халӑха уй-хирте кӑна мар, тата медицина тейӗпӗр, ытти ӗҫсенче тав сӑмахӗ калас килет, вӗсем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗм шайри ӗҫченсене тав сӑмахӗ калас килет. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсене тата вӗсене епле йӗркеленине часах ятарлӑ телепередачӑра курма пултаратӑр. Эфир программине пӑхса тӑрӑр ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Оксана Ачкасова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.